tous, ravi de vous retrouver pour le magazine de la rédaction. 1 heure d'actualité, de décryptage et de reportage sur les temps forts de cette semaine. Et ce qui a marqué cette semaine, c'est justement le retour du corps de Ran Gvili. C'était le dernier otage toujours détenu à Gaza. Il a été retrouvé lors d'une opération menée par Tsahal, l'opération Courage du cœur, qui a donc permis de ramener la dépouille de Ran Gvili ici en Israël. C'est la première fois depuis 2014 qu'il n'y a plus d'otages israéliens détenus à Gaza. Retour sur cette opération de sauvetage avec Shani Guidalia. Nous n'avons pas perdu espoir. Ces mots de la Hatikva, l'hymne israélien chanté par les soldats israéliens devant la dépouille de l'ancien otage Ran Gvili, témoignent parfaitement de l'état d'esprit qui les a habités pendant 843 jours. Tout faire, au péril de leur vie, pour retrouver les otages, tant vivants qu'assassinés. Selon les premiers rapports d'enquête, ce sont des soldats positionnés au nord de Gaza, dans la zone de Jabalia, qui ont lancé l'alerte, sans savoir où se trouvait exactement Ran Gvili. Un cimetière séparait leur position des potentiels terroristes. Après un briefing sécuritaire auprès du général Bassor, commandant du front sud, l'ordre est donné de dépasser les limites de la ligne jaune de démarcation et d'encercler les positions autour du cimetière. À ce moment-là, Tsahal estime à 50% de chances de retrouver le policier assassiné le 7 octobre. Ici, le commandant de la brigade Alexandroni, le courage du cœur. C'est le nom choisi de l'opération pour retrouver le vaillant combattant Ran Gvili, tombé le 7 octobre avec plusieurs centaines de ses frères d'armes. Et maintenant, c'est notre devoir de le ramener dans sa dernière demeure en Israël. C'est là que les renseignements, en regroupant les interrogatoires de terroristes et les informations du terrain, vont lancer l'alerte auprès des forces au sol. Plusieurs brigades prennent part à cette opération, courage du cœur. Des centaines de corps sont examinés par les dentistes et docteurs, à même le sol, jusqu'à ce que l'identification soit confirmée. Le policier était encore avec son uniforme, dans un sac plastique de l'hôpital Shifa de Gaza. Certains soldats craquent, se prennent dans les bras et chantent donc l'hymne national israélien. La dépouille de Ran Gvili, entourée du drapeau bleu et blanc. Certains avaient affirmé que Tsahal ne pourra visiblement pas récupérer certains otages assassinés le 7 octobre ou en captivité. C'était sans compter l'abnégation de ces hommes et femmes, soldats réguliers et réservistes. Et on s'intéresse aux femmes des avant-postes en Judée-Samarie, car elles sont de plus en plus nombreuses, des jeunes femmes, parfois des adolescentes profondément sionistes qui décident de vivre dans certaines régions avec un objectif bien précis, peupler la Samarie. Adaptation signée Eric Fendler. תעברי על כל השחורים לראות שהם באמת טובים. 3-4. עוד, תכניסו בארון הגדול אולי. הבאנו מטר? כן. מטר? רוצים לצאת בשביל זה? יאללה. מה זה קלף ככה? ככה. תמם. אני מרים נויברגר. אני מרים צוברי. ואתן נערות גבוהות, אפשר לקרוא לזה ככה, נכון? טוב, כן. אני אמונה בובליל, בת 20. אני לבונה, גם בת 20. זה השמות שנולדתם איתם? כן. למה את הקלישאה של מתנחלות? מה, נגיד מרים, אמונה, לבונה, כזה? איך הגעתם לשם? מה אתם עושות שם כל היום? איך ההורים שלכם עם זה? השאלה הכי נפוצה. אפשר להסכים עם מפעל ההתנחלויות, אפשר להתנגד לו. אפשר לראות בו מימוש של אידיאולוגיה, ואפשר לראות בו מקור למחלוקת מתמשכת. ובתוך המרחב הטעון הזה חיות נערות. בנות הדור שאנו רגילים לחשוב עליו כמרוחק, מחובר למסכים, פחות מחויב לאידיאולוגיות גדולות. וכאן קורה משהו אחר. נערות צעירות שבוחרות לא רק להביע עמדה, אלא לחיות אותה, לא במחאה רגעית, אלא ביום-יום. אפשר לבקר את הדרך, אבל קשה שלא להעריך את הבחירה. לא מפחיד לגור פה? אם אנחנו יודעים שארץ ישראל שלנו, ערבים שמים לב לזה. הם מפתחים, בטח יש להם נשקים, הרי איך הם לא מפחדות להיות כאן לבד? בטח יש להם נשקים, בטח הם ידעו מה לעשות, ואז הם מפחדים, ואז הם בורחים. תנסי למפות לי מה מסביבנו. שם זה ירושלים, ברחוק יותר. יש כאן את דיר דבואן, הוא מאוד גדול יחסית, ויש בו הרבה פשע. ושם יש לנו את רמון וטייבה. שם יש לנו את דיר ג'ריר, שזה שם כזה.
ומאחורי זה יש לנו גם את סילואד. כל הכפרים פה לא מאוד רחוקים. בגדול לא היה כאן שום סכנות ערבים, אז לא אמור גם להמשיך להיות. כי אין גדרות כמעט. אין בכלל גדרות. בת כמה את? אני בת 17. אור אהוביה היא נקודת התיישבות באזור בנימין בשטחי C שביהודה ושומרון. אזור שנמצא בשליטה אזרחית וביטחונית ישראלית, אבל בתוך מרחב פלסטיני מאוכלס. זאת נקודה שלא הוסדרה רשמית, חלק ממציאות שבה ההתיישבות נוצרת בשטח, לפני שהיא מקבלת מעמד חוקי כלשהו. כמה זמן כבר כאן? 2 כמעט. זה לא היה הגבעה הראשונה שהייתי בה. עברתי לפני זה לגאולת ציון, ואז היינו במאוד אסתר תקופה, ואז כאילו רצינו להקים גבעה חדשה, עד שהשגנו כסף, עד שעשינו סיורים, מצאנו מקום, קנינו ציוד, זה היה כאילו הרבה זמן, ואז גם עשינו תאריך עלייה, ואז פרצה המלחמה. המטרה שלנו כאן זה יישוב, זה המשפחות. הנוער הוא רק מקים את היישוב, ואחר כך נעבור למקום הבא. ברגע שיש כאן כבר 2 משפחות, זה אומר שתוך כמה זמן אתם כנראה כבר תעברו לגבעה הבאה? כל הדבר הזה פה הוא חיה חדשה, כאילו מאוד אסתר, זה הגבעה הראשונה שבמיקום הזה, בצורת הקמה הזאת, בעצם כאילו בשטחי C שהן אדמות פרטיות, שהן לא עכשיו אדמות מדינה, משהו שאפשר לאשר אותו בקטנה כזה. אדמות פרטיות של מי? ערבים, לא זה משהו, כן, לא זה משהו רציני. אנחנו עושים כאן עכשיו משחקייה למשפחות בגבעה, לילדים. החיים על הגבעה רחוקים מכל דמיון רומנטי. הן עובדות באדמה, עובדות כדי לפרנס את עצמן ולומדות תורה. ויהי דבר אדוני ביד חגי הנביא לאמור. במקביל, מי מהן שלא סיימו תיכון, ממשיכות ללמוד כדי לסיים ולהיבחן בבגרויות. רובן עזבו את האולפנה כדי להיות חלק מהגרעין. ובלילה הן עושות משמרות שמירה בתוך מרחב מתוח ומסוכן. זה לא תחביב ולא תוספת. העבודה, הלימוד והאמונה מתקיימים כאן יחד. פה זה החדר שבו אנחנו ישנות. אתם יכולים לראות? יש לנו כאן 6 מיטות. במצלמה לא עובר כמה קר כאן. אין שום חימום. כן, והרצפה אבל יש גם שמיכות. קרה. יש שמיכות, זה בסדר. יש ישנים שמיכות, כן, כמו שאתם רואים יש הרבה שמיכות. כן. יש כאן 5 מיטות, לבנות סיגרות כאן, ועוד מיטה לכזה אורחות גם. כל הזמן מגיעות אורחות, מגיעים. ובעצם... זה חדר מפנק נחשב. זה חדר מפנק. זה חדר מאוד מפנק. היה תקופות שלא היה לנו, היינו רק נגיד בסלון והיה מזרונים, או משהו כזה. ונגיד כשחם כאן בקיץ? אז חם. אז או שמביאים מעברים, או שפשוט אני יכולה להתעורר מרוב חום, או לא להצליח להירדם מרוב חום, מרוב זבובים. זבובים נגיד גם, כן, אלטוש. כבר שכחתי מה זה בגדל הקור, כן. זבובים ויתושים בקיץ, בסדר, אנחנו שמחים. למה את עושה את זה לעצמך? אני מאוד מאוד שמחה בזה, אני מביאה את הגאולה, אני מיישבת את ארץ ישראל. אנחנו יודעים שמחר בבוקר יכול להיות לנו פינוי, אבל זה לא מונע ממנו להמשיך לגור כאן. במקביל הן פועלות להרחיב את המאחז ולהביא עוד נערים, נערות ומשפחות. עם טלפון אחד שמחובר לרשתות החברתיות. סופה בגבעה, אז מה עושים? הן פותחות חלון לחיים על הגבעה ומזמינות אחרים להציץ. מה הכי קשה פה? אני הקרבתי את כל הנוחות שלי, וזה מאוד נוח להמשיך בחיים הרגילים. עבדתי קשה כדי שיהיה לי בגרויות, כדי לפתח את הגבעה הזאת. כן. ואז באים אנשים בחוץ ואומרים, נוער שוליים, נוער מסוכן, נוער בסיכון, כן, וואו. בטח אתם עושים סמים פה כל היום וזה. כל היום יושבים רגל על רגל, משגעים את חיילי צה"ל, והדרך אוכלים כמה ערבים לארוחת בוקר. מאז הקמתם, מאחזים רבים בחרו להישאר סגורים בפני התקשורת. אבל בפועל הסגירות הזו גם חיזקה תחושה שיש להם מה להסתיר. על הרקע הזה, הפרויקט של מאיה משל שמוצג בימים אלה בתערוכת צילומי העיתונות עדות מקומית במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב, פולט במיוחד. במשך 5 שנים היא תיעדה מבפנים את נערות מאחז מעוז אסתר. באור אהוביה פוגשת מאיה את ממשיכות הדרך של נערות מעוז אסתר. אלה כבר נערות אחרות, דור שגדל לתוך רשתות חברתיות, ומבין שהסיפור שלו לא מוכרח להישאר רק בידי אחרים. כוח נשי, זה משהו שהיה חשוב להראות בתמונות? בהתחלה לא ראיתי את זה כמשהו פמיניסטי, אלא כמשהו של אידיאולוגיה, של בנות, שקיבלו את זה גם מהבית. זה לא פתאום שקמו בבוקר והחליטו ליישב את ארץ ישראל, זה משהו של דור המשך של משפחות מהסביבה. זה לא רלוונטי מה אני חושבת מבחינה פוליטית, אבל לראות את המסירות, את החיבור לאדמה.
אנחנו בנות שמיישבות את ארץ ישראל, לא כאידיאל שגם בנות צריכות ליישב את ארץ ישראל. אנחנו לא פמיניסטיות. כי בגלל שכל יהודי בינינו צריך ליישב את ארץ ישראל ולקרב את הגאולה כל אחד בדרך שהוא יכול. זה לא איזה אידיאל פמיניסטי או משהו כזה שבשמו אנחנו כאן. אתן לא פמיניסטיות. לא, אנחנו בעצם כל אחד תעשה מה שמתאים. מה זה אומר להיות פמיניסטית מבחינתכן, ואז אתן אומרות, אני לא פמיניסטית? זה לבוא באידיאל שאני בת ולכן אני עושה את זה. יש לי זכויות נשים ולכן אני עושה את זה. אבל פה זה כאילו עניין אחר, אנחנו אומרות כעם ישראל אנחנו יכולים לבוא ולהגיד משהו אחר. ואם אנחנו יכולות לעשות את זה בצורה מסוימת, אנחנו נעשה את זה. ואם אנחנו יכולות לבנות או לטעת עצים או כל דבר אחר, אנחנו נעשה את זה, אבל לא בתור אידיאל שבגלל שאנחנו בנות אנחנו עושות את זה. אני אוהבת לחתוך סלט. המטרה שלנו כאן זה לא הנקודה הזאת ספציפית, כלומר ברור שאנחנו רוצים שיהיה כאן יישוב, אבל אנחנו מגיעים לכאן בקריאה ליישב את כל המרחבים של ארץ ישראל. אנחנו רוצים שיהיה התיישבות גם בעזה וגם בבשן וגם בלבנון וגם בסיני, אנחנו רוצים התיישבות בכל חלקי ארץ ישראל לשלמה. אני הולכת איתך על 2 מיליון, הולכת איתך על 2 מיליון ערבים, אוקיי? נראה לי שכאילו, זה ייקח זמן, הגאולה, נכון? יש פה מלא ערבים. ברור שזה ייקח זמן, אבל הגבעה הזאת זה רק הוכחה לזה שזה יכול לקרות. היה כאן 2 בדואיות על ההר הזה. ברוך השם, הרבה עבודה שלנו ושל השיתוף בגבעות ליד, הערבים הלכו עכשיו, זה לא... אבל לאן הם ילכו, בסוף? עוזבים חזרה לכפר והכפר מצטמצם. שילכו לאן שהם רוצים. ולאן? לערב הסעודי. רצינו שילכו לסעודיה, לסומלילנד, למה לא? מה זה השרשרת הזאת בעצם? השרשרת שקניתי זה בית המקדש. אני רוצה להביא גאולה עכשיו, אני רוצה שהמשיח יגיע, אני שואפת לזה, אני עובדת פה בשביל זה, אני נמצאת פה כדי שהגאולה תגיע. התנ"ך הוא מעל המדינה, הוא מעל החוקים. זו שאלה שלא נכון לשאול אותה כל כך, בגלל שברור שהדבר שמוביל אותנו בחיים זה דבר השם. אנחנו מקווים שהמדינה כמה שיותר תיישם את דבר השם בעולם ותפיץ פה את התורה וכזה, אבל כאילו... אבל אם ישראל היא מדינת חוק... החוק פה... החוק צריך להתאים לנו, אנחנו לא צריכים להתאים לחוק. הקדוש ברוך הוא מעל החוק, אין מה לעשות. אנחנו בעד, אנחנו אוהבים ורוצים לתרום והכל, אבל כן, יש דברים שבהם כאילו אנחנו מאמינים שהמדינה עוד תגיע לשם, המדינה עוד תבין שזה לא רלוונטי נגיד לתת חלקים מארץ ישראל לערבים. זהו רגע שבו ברור עד כמה השפה כאן שונה. מה שנאמר בטבעיות גמורה כעובדה, נשמע מבחוץ כמעט בלתי נתפס. פער של תפיסת עולם שקשה לגשר עליו במילים. אני גם חושבת שממש לא צריך לשלם מס הכנסה. חבל לי שהם לוקחים לי מהכסף, אבל זה החוק. נכון, אבל אפשר להבין שזה טיפה שונה, נראה לי. כי זה לא עניין של לנו, אנחנו רוצים את הכסף שלנו, לא בלנו יש מס הכנסה, אז בבלון שלהם מס הכנסה. זה לא העניין. העניין שלנו כאן הוא עניין של טובת כל עם ישראל, העניין של להביא את כל הגיע, אנחנו רוצים כאן כאילו להביא את כל עם ישראל למהלך שלנו. זה נשמע קצת משיחי. עכשיו, אני טועה אם נגיד שאני אומרת משיחי, זה משהו שהוא מעליב. משיחי זה לא רע. משיחיות שלנו. משיח זה משיח, גם את רוצה משיח. גם אני רוצה משיח כי מה... משיח זה מציאות שלמה, מציאות מתוקנת, מציאות שבה טוב לנו, טוב לעם ישראל, העולם טוב, העולם לא רע. אבל השאלה נגיד, אבל מוסרי זה גם אם מישהו זה האדמה שלו. גם במקומות שבהם כן יש מישהו שמכיר בשטח, בסוף השטח הזה לא יכול להיות שלו כי הוא שלנו. נכון, אף אחד לא יכול לבוא לבית שלך, למכור אותו לשרה חיה ולהגיד לה, הנה בואי תביא לי כסף, אני מוכר לך את הבית הזה. כי הבית הוא שלנו בגלל שהם... השם ברא את העולם. זכות אבות. כן, השם ברא את העולם, השם זה כתוב בתנ"ך, רוב העולם מאמין בתנ"ך. השם כתב בתנ"ך שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אחר כך באו אנשים ואמרו, אני מחלק את המקום הזה לכל מיני אנשים, זה לא רלוונטי, אתה לא יכול לחלק משהו שלא שלך. יש כאלה שנגיד לא מאמינים בתנ"ך. זה בעיה אחרת. אז זה בעיה, כן. בעצם כאן כל זה הריסות מהפינוי, כי הרסו לנו את הבית. יש לנו פה לימונים, השורה שם של המצפה. לימונים? לימונים, כן. ויש לנו שם ליד הבית של קולטה זיתים, ויש לנו גם פה בחצר זיתים. שלכם הזיתים? כן. מאיפה עקרתם את הזיתים? לא, פה בחצר לקחנו את זה ממשתלה של אח של חברה שלנו. אוקיי, זה בסדר. אנחנו אנשים טובים, אנחנו לא גנבים. ואיך היחסים עם הנערי גבעות לעומת הנערות גבעות? אין לנו שום יחסים. כאילו מישהי רוצה לצאת, היא פונה לשטחנית. אבל בדרך כלל נערת גבעות הולכת עם נער גבעות, או שזה לא קשור? ממש לא. אוקיי. יכול להיות עם כל מי שרוצה לעבוד את השם וליישב את ארץ ישראל. אין קשר בין זה. ונגיד תחרות, אתם בטריטוריה שלנו, בנות לא צריכות להיות בזה. מי שנמצא מסביב כאן, כל מיני גבעות שנמצאות מסביב, אז יצאנו הרבה שיתופי פעולה כזה ביטחוניים, נגיד אם יש משהו אנחנו נתקשר אליהם, ברור שנדבר איתם, שיתופי פעולה כזה טכניים כזה, אבל לא מעבר.
המונח נערי גבעות מגיע עם מטען ברור. הנערות שחיות כאן מודעות לדימוי הזה, מבקשות שיראו גם את החיים שמאחוריו. בכל חברה יש שוליים של החברה הזאת שהסתפחו בלי קשר לחברה הזאת ובלי קשר לאידיאל שעומד מאחוריה. כלומר, יש בצה"ל כל מיני תופעות. האם צה"ל בא כחלק מלקדם כל מיני דברים או לעשות כל מיני דברים? לא, אבל יש בצה"ל את התופעות האלה. נוער הגבעות האמיתי, אפס. התנאים פה הם ממש קשוחים. אם זה בקור ואם זה לנהל את עצמך, זה קשה לנהל את עצמך. אבל כל הפעולות תג מחיר ולהרוס דברים בסדר, גם כאילו... זה בסדר? זה לא קשור לבסדר. אין את זה על זה. זה לא קשור אלינו, בגבעה שלנו לא עושים את זה. גם אני לא מסכימה עם האידיאולוגיה שלו, אני לא יכולה להגיד שהוא נער שוליים שמחפש לזרוק על כל העולם, כי זה לא מה שהוא עושה, מבינה? אז מה הוא עושה? כאילו נכון, עכשיו את ארץ ישראל פועל מאהבה לעם ישראל. אולי יש דברים שהוא עושה שונה ממך, אולי יש דברים שאת לא מסכימה איתו, אולי יש דברים שיש לכם חילוקי דעות, אבל לא כל מי שיש לך חילוקי דעות איתו, אז הוא אוטומטית נער שלהם בטלן וסטלן, הבנת? כן, אבל את יכולה לגנות, נגיד, אלימות, מבחינתך. לי אין דעה בנושא הזה, זה לא קשור אליי. זה לא שלנו. חלק מהתקנון של הגבעה, שאתמול נגיד הראינו את המשפחה, זה שבגבעה אין פעילות אלומה. זה לא הנושא שלנו, אנחנו מתעסקים בלשבת את זה, אנחנו מסיימים בלאהוב את ארץ ישראל, זה פשוט לא... ואתם מבחינתכם אלימות זה משהו שהוא לא... זה לא קשור אלינו פשוט. אין לנו דעה על זה, זה לא קשור אלינו, אנחנו עסוקים בדברים אחרים. אנחנו לא פוליטיקאים שגיבשנו דעה על כל דבר, כאילו. בסוף זו לא רק שאלה של אדמה או גבול, זו שאלה של בחירה, ושל האחריות שהיא דורשת ממי שעושות אותה בגיל כל כך צעיר. התלבטתי להתגייס לצה"ל? אני לא, בגלל שהרגשתי שאני עושה שירות יותר משמעותי. עשיתי שירות לאומי, אבל אני באמת... אני מאוד מאמינה בשירות לעם ישראל, פשוט כל אחד שיבחר את הדרך שלו, ואם הייתה לי אופציה. אי אפשר שכל אחד יבחר את הדרך שלו. נכון, אם הייתי צריכה להתגייס, הייתי מתגייסת. צה"ל אגב אומר לנו את זה, הוא מגיע לכאן ואומר לנו, כל הכבוד, אתם הגמר שלנו, אתם שומרים. מי מחמשתכן, ההורים שלה אמרו, זה רעיון מצוין ללכת להקים, להיות... לא נראה לי יש מישהי כזאת. בתכלס, כשזה מגיע לבת שלי, זה מפחיד. בטח. בסוף כאילו, זה נוגע אליי, זה מסוכן. בטח שכן, רק לא הבת שלי. אבל זה הבת שלי, אז הבת שלי לא תעשה את זה. כל הורה רוצה שהבת שלו נעים וקל. תנועה, אז זה דבר שהם מאוד מעריכים וחושבים שזה נכון בסוף. רגע, אני רוצה להגיד משהו אחד שתכניסו. כן, יאללה. תכניסי. באמת אנחנו רוצים שכל עם ישראל יגיע ויכיר ויצטרף, וכל דבר באמת עוזר, שאם אתם רוצים לבוא להכיר אותנו, להסתכל ברשתות החברתיות שלנו ולשמוע ולבוא. אז איך קוראים לכם באינסטגרם? אור אהוביה. אור אהוביה? אור אהוביה ותבואו, יהיה לכם מספרים שלנו, אתם תוכלו ליצור את אתם לא תעמדו בעומס, חברות. אמן. Ils ne sont pas photographes ni journalistes, mais ils ont un rôle presque similaire, documenter la guerre directement depuis la ligne de front, que ce soit à Gaza ou encore au Liban. Ce sont les photographes de guerre de Doversal et contrairement aux journalistes classiques, ils sont avant tout des combattants qui partagent les risques et l'intimité des unités pour capturer la réalité du terrain et préserver aussi la vérité historique. Adaptation de Nicole Tzedek avec Eric Fender. We've all seen these images of war, but what we don't always see is who's standing there to capture them. My role in the army as a combat photographer is joining fighting units, which are reserve units or can be squads going into war zones like Gaza, the West Bank, and Lebanon. These are the IDF's combat photographers. They embed with frontline forces, capturing what most journalists can't: urban combat. Most journalists, because they lack combat experience, can only be at the back lines. Because we're combat soldiers first, we're on the front lines all the time. Before they ever lift a camera in battle, they train like every other soldier. 8 months of training before they enter the war zone. But at the end of the day, we're combat soldiers with a camera. Their images become the country's window into the war. And knowing that we document and we take pictures of a war which the whole country is with us in it. And we are the eyes that the citizens at home see. Are there any situations that stand out for you when you had to decide, do I film this or
do I pick up my gun? I almost every time. I mean, it's our life depends on it. We have to pick up the gun before the camera, but that's why we have GoPros and body cams. Documenting the Army's every step and showing what's really happening on the ground. It's 24/7. The camera never shuts off. And in this war, it's a war of documenting and showing the truth. And there may be a ceasefire, but the struggle to show that we are on the truthful side is still strong. Through the fog of war, for both of them, there's an image that stands out. For me, one of my most memorable moments of this war was sitting in the train and seeing across from me an old lady looking at a newspaper and seeing my own picture on it. I was the first woman in the Litanic River. Someone took a picture of me walking through the bridge, and it got all over the place, and I didn't know about this picture. I went out of Lebanon, slept the night, woke up and saw thousands of articles about it, and everyone was sending me this, and I was very proud to be a woman in this situation, not also the combat photographer that I am. I was proud to be a woman because I was the only woman there. It's one of the only units in the Army where men and women train the same, so respect is earned on the field. Most of the times we go in alone, which means we're joining a squad or a platoon or a brigade of people who know each other, who have been together for a year now, 2 years, and our role is not only to document them, but really be their squad supporters and be with them in combat and being able to show them that they can trust you. They can trust you also with a weapon, but also with a camera. They live with the units they document, sleep with them, eat with them, and sometimes mourn with them. It's an honor. It's an honor to take their last smiles, last conversations between each other. That's why I'm doing it. They're there for the first moments, and sometimes the last. Not just to document a war, but to preserve its truth, because long after the gunfire stops, these images will be here. Certains l'assurent, Israël est un état d'apartheid. Pourtant, ici en Israël, plus de 2 millions d'Arabes vivent ici. Ils représentent plus de 21% de la population. Ils ont la nationalité israélienne, ils disposent de tous les droits. Cette notion d'apartheid attribuée donc à Israël ne s'applique pas du tout à la population arabe israélienne. Reportage Déborah Benayoun. ONG, instance onusienne, mouvement politique, depuis des décennies, les critiques d'Israël n'hésitent pas à employer l'expression régime d'apartheid pour qualifier l'État hébreu. Mais cette accusation repose-t-elle sur une réalité juridique et factuelle ? Au sens du droit international, l'apartheid est un système institutionnalisé de domination raciale fondé sur des lois organisant la séparation, l'infériorité juridique et l'exclusion politique d'un groupe. C'était le cas en Afrique du Sud. Interdiction de voter, de résider dans certains quartiers, d'accéder aux mêmes écoles, hôpitaux, universités ou encore tribunaux. L'apartheid imposait une séparation physique totale, sans mixité, même partielle. Les Noirs voyageaient dans des bus distincts, souvent surchargés et de moindre qualité que ceux des Blancs. Les mariages mixtes étaient interdits. En revanche, en Israël, les citoyens arabes, qui représentent 21% de la population, disposent depuis 1948 des mêmes droits civiques que les citoyens juifs. Le droit de vote, l'éligibilité à la Knesset, l'accès aux tribunaux, y compris à la Cour suprême, la liberté d'expression, la liberté d'association et la liberté d'enseignement. Ils sont médecins, pharmaciens, avocats, professeurs d'université, journalistes, magistrats, députés ou encore diplomates. En conséquence, cette intégration est juridiquement incompatible avec une définition stricte de l'apartheid. Pour autant, cela ne signifie pas qu'il n'y a pas d'inégalité sociale et économique. L'égalité formelle est garantie, mais il reste encore des obstacles dans certaines municipalités arabes, comme le sous-investissement, les difficultés d'accès au foncier, l'urbanisme restrictif ou le retard des infrastructures. Une réalité qui reste néanmoins comparable à celle de nombreuses démocraties multiethniques. Conséquence, il s'agit de distinguer les inégalités socio-économiques lorsqu'un groupe bénéficie de moins de ressources ou d'opportunités de l'apartheid, qui suppose une hiérarchie juridique raciale inscrite dans la loi.
Accuser Israël d'apartheid relève donc d'une qualification juridique lourde, historiquement et légalement inexacte, qui brouille l'analyse et alimente une lecture idéologique du conflit. Et on marque une courte page de pause. Restez avec nous. On revient dans quelques minutes pour la suite. On parlera de narcotrafiquants. Restez avec nous. Vous vous souvenez de cette époque? On entendait ça quand on allait sur Internet. On mettait 1 heure pour écrire un texto. Les téléphones à clapet étaient cool. Et on découvrait les forfaits illimités. Jusqu'à aujourd'hui, où on stream, on fait des stories, des tutos, des vocaux, des visios. Mais tout ça pour dire les mêmes choses. On en a vécu des choses ensemble depuis près de 40 ans. Chez SFR, on s'engage chaque jour pour nos 25 millions de clients. SFR, on s'engage pour vous. Danse, musique et magie vous plongent dans l'histoire de Jérusalem. This is Jérusalem, une comédie musicale inoubliable où le passé et le présent se rencontrent. Bienvenue au cœur de la ville la plus convoitée au monde. This is Jérusalem, une expérience unique seulement au Kikara Musica. Réservez vos places dès maintenant sur thisisjerusalem.co.il. Israël Bonds soutient Israël depuis 1951, lorsque la guerre contre le Hamas a éclaté. Les Israël Bonds ont répondu à l'appel, prouvant qu'ils sont beaucoup plus qu'un investissement. Ils sont un soutien essentiel. Les Israël Bonds sont des obligations émises par l'État d'Israël. En choisissant de souscrire à des Israël Bonds, vous investissez directement dans l'État d'Israël. Un soutien concret pour l'avenir d'Israël. C'est le moment, bâtissons l'avenir ensemble. Certains achètent un bien, nous détectons les opportunités. David Jamy Group, l'expérience au service de ceux qui veulent investir autrement. Aujourd'hui, Dubaï explose. Croissance exceptionnelle, fiscalité avantageuse, sécurité incomparable et une rentabilité unique au monde. Entourés des meilleurs experts, nous chassons sur place et à vos côtés les opportunités les plus prometteuses. À Dubaï, mais aussi à Miami, Tel Aviv et Paris. Vous voulez investir intelligemment? Sécuriser votre avenir dans les plus belles villes du monde? David Jamy Group, Real Estate Opportunities. Vous vivez en Israël ou préparez votre alia? Félicitations! Vous avez un téléphone? Parfait! Téléchargez gratuitement l'appli Olim et découvrez tout ce que nous avons à vous offrir. Prise de rendez-vous médicaux et administratifs, paiement de vos factures, vérification de dettes, traduction instantanée, recommandations de professionnels, suivi de demandes et bien d'autres choses encore. Et si vous n'y arrivez pas tout seul, notre équipe parle votre langue et vous aide dans toutes vos démarches en Israël, à partir de 99 shekels par mois en illimité et pour toute la famille. Alors n'hésitez plus! Téléchargez l'appli ou contactez-nous. Du Jourdain à la mer, un État juif, un État arabe ou les deux? Ça se débat. Génocide, apartheid, terrorisme d'État. Israël accusé de tous les maux, ça aussi, ça se débat. Les Juifs, bientôt chassés d'Europe? Sujet sensible, mais ça se débat. Ici, on ne bavarde pas, on s'affronte, on se confronte. Ça se débat, du lundi au jeudi, en direct sur i24 News. Et si vous n'êtes pas d'accord, venez en débattre.
partie de votre magazine de la rédaction. Merci d'être avec nous. Plus de 300 tonnes de cocaïne ont été acheminées en Europe cette année. Cette drogue traverse des milliers de kilomètres avant d'atteindre Paris, Bruxelles ou Berlin. Et son point de départ, l'Amérique latine. Retour sur la route de la poudre blanche avec Myriam Aman. 13 novembre au soir, Mehdi Kessassi, 20 ans, est abattu en pleine rue. Il ne fait pourtant pas partie d'un gang. Il a été visé parce que son frère Amine est un élu de la ville qui a fait de la lutte contre le narcotrafic son combat. L'assassinat du jeune homme est un tournant dans la guerre que mènent les narcos à l'État. Une élimination, un message, une escalade. L'émotion est nationale, la réaction politique est immédiate. Le président de la République a demandé à tous les acteurs de poursuivre la lutte qui est la nôtre, de l'amplifier, notamment au travers des nouveaux outils qui sont les nôtres dans le cadre de la loi narcotrafic. Pas que la loi narcotrafic, depuis 2017, 18, 19, avec la réforme de l'OFAST, on lutte contre les trafics de stupéfiants. Le président de la République a demandé évidemment de continuer ce travail. Pour les autorités locales, l'assassinat de Mehdi Kessassi représente un tournant. La mairie dénonce un acte destiné à terroriser ceux qui s'opposent aux trafiquants. On doit se soulever dans cette affaire-là, on doit avoir la tête haute et dire qu'on ne tremblera pas et qu'on n'aura pas peur. Nous n'avons pas peur de vous. C'est ça qu'on a besoin de dire à la mafia. Vous ne nous faites pas peur. Vous ne faites pas peur aux Marseillais, vous ne faites pas peur aux Français. Parce qu'à la fin, on gagnera. Si on est unis, on gagnera. La France n'est pas la seule concernée. Une même violence frappe le nord de l'Europe. Bruxelles notamment. Fusillades, règlements de compte, représailles. En février dernier, des hommes armés ont ouvert le feu à plusieurs reprises dans une station de métro, puis dans les rues de la capitale belge. Les narcotrafiquants ont également éliminé des concurrents dans un quartier populaire de la ville. Je confirme le fait que ces fusillades sont liées à la présence de groupes criminels à Bruxelles, liés au narcotrafic, et que ces groupes se livrent une guerre qui est violente, inacceptable et que nous allons combattre. On ne peut pas, dans un état de droit, dans une démocratie, accepter que ces individus sèment la violence dans les rues. Cette spirale de violence a amené une juge d'instruction belge à parler de narco-État. Nous sommes confrontés à une menace organisée qui sape nos institutions, écrit-elle dans une lettre publiée anonymement sur le site des cours et tribunaux belges. Elle dénonce la montée en puissance des narcotrafiquants, en particulier à Anvers. La magistrate a elle-même déjà dû vivre 4 mois sous protection rapprochée dans une habitation sécurisée après avoir reçu des menaces de trafiquants de drogue. En France aussi, la corruption au sein des institutions censées lutter contre le fléau existe. Il faut savoir aussi lutter contre la corruption qui touche les services enquêteurs, qui touche possiblement les tribunaux. Et il y a d'ailleurs une dizaine d'enquêtes ouvertes pour des agents qui auraient été corrompus et qui donnent des informations aux organisations criminelles, et violant ainsi le serment de servir la République. Marseille, Bruxelles, Anvers, Rotterdam. La violence suit les routes de la cocaïne. Assassinats ciblés, guerre de territoire, intimidation politique. Partout en Europe, une certitude. Sans frapper les routes, l'argent et les réseaux, le continent s'exposera à une violence de plus en plus décomplexée et à un défi direct contre ses institutions démocratiques. Depuis 2 ans et demi et le début de la guerre, le port de la ville d'Eilat est fermé. Il semble même abandonné par l'État d'Israël alors qu'il représente pourtant un atout stratégique majeur pour le pays. Le port fait désormais l'objet d'une lutte entre ses propriétaires. Adi Cohen revient sur ce port d'Eilat oublié par l'État et sur les incidences économiques dont nous payons le prix. Adaptation signée Eric Fendler. הנמל שומם, אין עבודה בכלל, שום אונייה לא נכנסת. החות'ים ניצחו אותנו. 3 חודשים אחרי שכבר נדמו התותחים והפסקת האש עם עזה נכנסה לתוקף, וכמוה גם התקיפות התכופות של החות'ים נפסקו, נדמה שנשכח השער הדרומי של ישראל למדינות המזרח הרחוק, נמל אילת שנותר עדיין סגור. לפני 7 לאוקטובר, הנמל עבד בצורה רצינית מאוד, אי אפשר היה לזוז פה. הנמל פתוח, מוכן לקבל כל הכוח, אבל הוא מושבת מפעילות לצערנו, כי אוניות לא מגיעות אלינו. נראה ששכחו מאיתנו, שלאף אחד לא אכפת שנמל שהשיג בעבר 180 עובדים, מעסיק במעגלים שניים ושלישיים עוד איזה 300-400 משפחות בעיר אילת, פשוט מושבת מפעילות. בעקבות המצור החותי על מצרי באב אל-מנדב, מאז נובמבר 2023 נעצרה פעילותו של נמל אילת המבוצר, ומאז עדיין לא שבה.
אנחנו השער הדרומי של מדינת ישראל, אנחנו הפתח למזרח הרחוק, לאוסטרליה, לאפריקה. נמל אילת נותן מענה לא אחת גם כנכס ביטחוני. מצב כזה שנתיב שייט בינלאומי סגור למדינת ישראל, זה מצב שאסור להסכים איתו. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה שבעולם. אם נמל באילת מושבת, 3 הנמלים בתימן חייבים להיות מושבתים, צריכים להיות מושבתים. נמל אילת הוקם לפני כ-70 שנים על ידי משרד התחבורה, ולפני כ-15 שנים הופרט ובהליך מכרזי עבר לידיים של משפחת נקש ומספר בעלי מניות נוספים. לאורך השנים הנמל כאן ביסס את עצמו כשער המרכזי הדרומי של המדינה, בעיקר ליבוא של כלי רכב ממדינות המזרח, 55% מסך כלי הרכב המיובאים לישראל, לצד יבוא של בקר מאוסטרליה וייצוא של אשלג מים המלח להודו ולסין. ב6 לאוקטובר הנמל היה מפוצץ ברכבים. היה לנו סך הכל קרוב ל-50,000 מכוניות בתוך הנמל ובשטחים חיצוניים. יותר מחצי מהייבוא של כלי רכב לישראל. בהחלט, כן. הנמל ב-2023 היה לנו קרוב ל-150,000 מכוניות שהגיעו לנמל הזה, ונכון להיום, 0 מכוניות. בעצם הדרך שהנמל מאפשר הוא לחסוך את המעבר דרך תעלת סואץ, או לחלופין להקיף את אפריקה, ובעצם זה מאפשר נתיב גישה הרבה יותר מהיר לרכבים האלה. המשמעות היא שבעצם העלות של הרכבים, העלות המשלוח של הרכבים, גדל בצורה משמעותית, סדר גודל של $1,000 ל-$1,500 עבור כל כלי רכב שנכנס לארץ בצורה כזאת. גם עבור אילת, הנמל שמהווה מקור הכנסה למאות משפחות בעיר הדרומית, נחשב לנכס כלכלי חשוב שכבר למעלה משנתיים נשכח ומופקר. אילת לא משופעת במקומות עבודה. הנמל הוא לא רק מספק עבודה ל-180-200 עובדים. הוא מספק עבודה להרבה מעגלים מסביב. זה מצב רע שמדינה לא יכולה להסכים איתו. כמובן שיש לזה השלכות קשות על העיר אילת. בסוף נמל אילת הוא עוגן כלכלי חשוב מאוד לעיר, ובינתיים לא נעשה משהו כדי לשנות את המצב הזה. ועל רקע כל זה, בימים אלה ממש מנהלים בעלי הנמל מאבק לא רק על חזרתו לפעילות, אלא גם על המשך הזיכיון שלהם ל10 שנים נוספות. מאז תחילת המלחמה ועד היום קיבל נמל אילת מהמדינה תמיכה בסך 15 מיליון שקלים, סכום שלפי מנהליו הספיק לכיסוי עלויות של חודשיים לכל היותר. אנחנו די מתנהלים לבד, הבעלים תומכים בחברה, משקיעים בחברה, ממשיכים להעסיק את העובדים. מעט מאוד עובדים עוד יצאו לחל"ת, כי להכשיר עובד נמל אחר כך זה תקופה מאוד ארוכה. כך או כך, הפתרון הם מדגישים לא יגיע מסיוע כספי בלבד. עד 2016 היה קיים צו יבוא שחייב אוניות מהמזרח לפקוד את נמל אילת. אנחנו מבקשים להחזיר את צו היבוא לנמל אילת, גם אם רק לחלק מסוגי הרכבים או לחלק מסוגי הסחורות יעזור לנו מאוד להמשיך ולהחזיק את העובדים ולהמשיך ולשמור על הכשירות התפעולית של הנמל. מידת ההתערבות שנדרשת מהמדינה כאן שנויה במחלוקת, שכן מדובר בסופו של יום בחברה פרטית, אך על הצורך בפתרון לנמל בנתיב השייט הנצור אין עוררין. למרות זאת, נכון לעכשיו מתווה הפתרון לנמל אילת אין, ועל כך איש לא לוקח אחריות. מלחמת 6 הימים פרצה בעקבות זה שלא היה לנו גישה למצרי טיראן, לא יכולנו לעבור דרך תעלת סואץ. הפעם הזאת המצב הוא זהה. לצערי הרב, אחרי 2.5 המצב אותו דבר, לא השתנה כלום. אנחנו מאוד מקווים וכולנו תקווה שהפעילות תחזור בקרוב, אבל אנחנו ממש נמצאים על אדי הדלק האחרונים. En Europe, l'après-guerre est consacrée à la réconciliation et à la reconnaissance des erreurs du passé. Mais aujourd'hui, face au nouvel antisémitisme, le vieux continent semble hésiter alors que les actes antisémites sont en constante hausse dans le monde et en particulier sur le sol européen. Déborah Benayoun. En novembre 2025, le capitaine Alfred Dreyfus est symboliquement réhabilité et promu général, 130 ans après sa dégradation. Une volonté de réparer le passé en reconnaissant officiellement l'erreur judiciaire et l'humiliation subie. Une façon aussi de lutter contre l'antisémitisme qui sévissait déjà à la fin du XIXe siècle et qui a trouvé son apogée quelques décennies plus tard. Après la Seconde Guerre mondiale et le traumatisme de la Shoah, la lutte contre l'antisémitisme en Europe occidentale devient une priorité nationale et internationale et même un pilier de la reconstruction démocratique. Sur le plan juridique, les procès de Nuremberg, organisés entre 1945 et 1946, qualifient pour la première fois les persécutions antisémites de crimes contre l'humanité. Une décision qui se traduit par des réformes profondes dans plusieurs pays européens.
L'Allemagne entreprend un processus de dénazification et interdit les organisations antisémites. En France, la République réaffirme l'égalité de tous les citoyens sans distinction de religion et les discours et actes antisémites sont progressivement sanctionnés par la loi. Outre la création d'organisations internationales de poids comme l'ONU, c'est surtout le rôle du devoir de mémoire qui est souligné. Il est considéré comme un outil de vigilance contre le retour de l'antisémitisme. D'où la reconnaissance internationale de la Shoah, l'ouverture des archives ou encore la création de mémoriaux et de journées de commémoration. En 2005, nouvelle étape en France. Jacques Chirac inaugure le mémorial de la Shoah et prononce un discours marquant. C'est à cette occasion qu'il reconnaît officiellement la responsabilité de l'État dans la déportation de 76 000 Juifs de France. Et pourtant, malgré la volonté de réparer le passé, la justice semble ne pas reconnaître le nouvel antisémitisme. Dès 2006, des attaques d'une grande violence sont perpétrées et la justice n'est pas toujours à la hauteur. D'abord l'assassinat d'Ilan Halimi, jeune juif de 23 ans, par le gang des barbares, après avoir été torturé et séquestré pendant plus de 3 semaines. Dans un premier temps, le caractère antisémite est nié par certains enquêteurs, avant d'être retenu par la justice. Le crime suscite une vive émotion en France, d'autant plus que l'affaire n'avait pas été médiatisée. Elle devient un symbole tragique de l'antisémitisme contemporain en France. Et pourtant, en août 2025, l'arbre planté en hommage à Ilan Halimi à Épinay-sur-Seine est tronçonné. 2 personnes sont arrêtées, des frères jumeaux de 19 ans, tunisiens. Ils seront condamnés, mais le caractère antisémite n'est pas retenu. L'affaire Ilan Halimi n'est pourtant pas la première. En novembre 2003, Sébastien Selam, DJ juif de 23 ans, est assassiné à Paris par son voisin et ami d'enfance. Son meurtrier se vante immédiatement auprès de ses proches d'avoir tué un juif pour aller au paradis. Pourtant, la justice française ne retiendra jamais le caractère antisémite du crime. Il faudra attendre 2018, soit 15 ans plus tard, pour que le président français Emmanuel Macron réponde au courrier du député Meyer Habib et reconnaisse le motif antisémite. Autre affaire symptomatique, celle de Sarah Halimi. En avril 2017, cette femme juive de 65 ans est assassinée à Paris par son voisin Kobili Traoré. Il la torture et la jette de son balcon au cri d'Allahu Akbar. Plusieurs expertises psychologiques sont menées. La plupart concluent que le meurtrier était en proie à une bouffée délirante aiguë, causée par une forte consommation de cannabis au moment des faits. En décembre 2019, il sera reconnu pénalement irresponsable. Il n'y aura pas de procès. Certains y voient un permis de tuer des juifs. Et après le 7 octobre 2023, la situation semble encore plus compliquée. Déjà, les chiffres des actes antisémites explosent. Mais en plus, la réponse pénale ne semble pas à la hauteur de l'enjeu. Dernier exemple en date, une nourrice tente d'empoisonner une famille juive en versant des produits ménagers dans leurs boissons. Pour elle, ils ont de l'argent et du pouvoir. Le caractère antisémite n'est pourtant pas retenu par la justice. Et ce n'est pas un cas isolé. En août dernier, un homme de 65 ans sortant d'une synagogue et portant une kippa est violemment agressé. Il est roué de coups par plusieurs individus et dépouillé de son collier à l'effigie de l'étoile de David. La police ouvre une enquête pour agression à caractère antisémite, estimant que le vol n'est pas le mobile principal puisqu'il était caché sous sa chemise. Mais le parquet affirme le contraire. Le mobile antisémite n'est finalement pas retenu. En mai 2024, des mains rouges sont taguées sur le mur des Justes à Paris. Bien que cet acte ait suscité une vive indignation et ait été qualifié d'antisémite par de nombreuses personnalités politiques, les auteurs n'ont pas été condamnés pour antisémitisme. La justice a retenu l'argument des prévenus. Ils protestaient politiquement contre la guerre à Gaza. Depuis les massacres du 7 octobre 2023, de nombreuses plaintes ont été déposées après des slogans et propos antisémites, notamment dans les manifestations pro-palestiniennes ou dans des déclarations d'élus d'extrême gauche. Les plaintes sont classées quasi systématiquement sans suite. Alors est-ce une question d'arsenal juridique en France ? En tout cas, plusieurs lois ont été votées au cours des derniers mois. En juillet 2025, une loi relative à la lutte contre l'antisémitisme dans l'enseignement supérieur est promulguée. Elle vise à renforcer la prévention, le signalement et le suivi des actes dans les universités. Objectif, protéger les étudiants et le personnel en mettant en place un dispositif de signalement anonyme et en instaurant des formations obligatoires sur le sujet. Enfin, le 20 janvier dernier, la proposition de loi portée par la députée Caroline Yadan est adoptée. Elle vise à définir et combattre les formes renouvelées d'antisémitisme, notamment via une application renforcée de la définition de l'IRA. Le vote de ces lois n'empêche pas certains de dénoncer une volonté d'étouffer la liberté d'expression et de refuser de voir dans l'antisionisme le cache-nez de l'antisémitisme. Comme
chaque année, la Journée internationale de la Shoah a commémoré et a rendu hommage aux 6 millions de Juifs tués pendant la Seconde Guerre mondiale parce que Juifs, ici en Israël, près de 111 000 survivants vivent dans des conditions parfois compliquées. Parmi ces survivants, il y a Sarah Weinstein, elle a 97 ans et c'est elle qui a été choisie pour prononcer un discours à la tribune des Nations Unies. Son portrait, signé Sandy Fortis. Il y a quelques jours à peine, Sarah Weinstein, 91 ans, était dans son salon à Yavne, dans le sud d'Israël, répétant le discours qu'elle doit prononcer devant les dirigeants du monde à l'ONU. Je suis venue aujourd'hui avec les mains tendues, en appel à la paix dans notre monde, afin que le cœur ait un espace ouvert pour répandre l'amour. Sarah Weinstein avait 6 ans lorsqu'elle a vu sa vie basculer. Elle vivait à Stepan, alors en Pologne, aujourd'hui en Ukraine. Les nazis et les collabos ont anéanti sa famille et sa communauté. Cachée avec sa famille par un voisin, Popil, au péril de sa vie, Sarah assiste à l'horreur. La maison est découverte, incendiée, sa mère est tuée sous ses yeux. Ma mère était allongée sur moi, j'étais la petite fille parmi tous pour me protéger. Et Popil et sa femme se sont levés devant nous. Ils ont été tués les premiers, ils ont été abattus. Puis ils nous ont tiré dessus. Ils ont tué ma belle-sœur et ses 2 bébés. Ils ont tué ma mère. Ils m'ont blessée, apparemment une balle l'a traversée et m'a traversée. J'ai été très gravement blessée à l'épaule et au dos. Mon frère a été très grièvement blessé. Ils sont restés dehors, ont mis le feu à la maison et ils étaient heureux. Nous avons réussi à tuer des Juifs. Sarah survit. Avec son père et ses frères, il s'enfuit et se cache dans la forêt dans des conditions indescriptibles. Son père est tué, après la guerre, par des habitants de la ville. 85 ans plus tard, elle se souvient encore de ce qui a été le plus dur pour elle pendant toutes ces années. Si vous me demandez quelles ont été les 2 choses les plus difficiles qui me sont restées depuis la Shoah, je ne vous parlerai pas d'avoir été un enfant blessé, misérable et sale, ni de la mort de ma mère et celle de mon père. Les choses les plus difficiles qui me sont restées, c'est le froid et la faim. Après la guerre, le combat de Sarah se poursuit. À 12 ans, elle immigre seule en Israël. Elle reconstruit sa vie dans un kibboutz, fonde une famille et sans cesse raconte les horreurs qu'elle a vécues. Aujourd'hui, son message à l'ONU est clair. Tirer les leçons du passé pour protéger l'avenir. Tendons la main les uns vers les autres, vivons ensemble. Unissons-nous et vivons ensemble, ne faisons pas la guerre. Offrons à nos enfants un monde meilleur. Devant les dirigeants du monde, elle veut clamer son amour pour son peuple. Nous sommes un peuple merveilleux, c'est ce que je veux qu'ils sachent. Et aussi qu'une chose peut sauver l'humanité, et c'est l'amour. C'est ça le message. Schluf ein mein Kreun, schluf mein Kind, schluf mir rein mit Masel und Gesund. Près de 80 développeurs israéliens de jeux vidéo se sont affrontés cette semaine à Tel Aviv. C'était les Gamies, l'association israélienne du jeu vidéo. Et l'objectif, remporter 30 000 shekels, ça fait plus de 8 000 €, de quoi les aider à développer leurs jeux vidéo pour à terme pouvoir les commercialiser. Regardez. En Israël, l'industrie du jeu vidéo pèse 10 milliards de dollars et ne cesse de grandir. Une conférence a même vu le jour, les Gamies. Le but, encourager et aider 3 développeurs indépendants qui se verront remettre une somme d'argent considérable pour développer leur projet. 80 développeurs de jeux indépendants se sont donc lancés. Ils ont soumis leur création à Gamies, l'association israélienne du jeu vidéo, dans l'espoir de remporter des bourses. La diversité était impressionnante, toutes plateformes confondues. Du jeu PC au jeu mobile. On y trouvait de tout. Jeux occasionnels, d'aventure, de tir, jeux de stratégie. J'ai vu des choses très originales et créatives et aussi beaucoup de nouveaux genres. Sponsorisé par Xola, une fintech spécialisée dans le jeu vidéo, l'événement offre 3 prix, dont 30 000 shekels, soit plus de 8 000 € pour le grand gagnant. Je pense que les lauréats pourront utiliser les subventions pour lancer leur recherche de financement. Il ne s'agit pas de leur fournir les fonds nécessaires pour sortir leur jeu immédiatement, mais plutôt de leur donner les moyens de développer une version plus stable et plus complète. Ils pourront ensuite lever des fonds par d'autres voies. Le jury est composé de professionnels chevronnés de l'industrie israélienne du jeu vidéo qui, après avoir examiné pendant des semaines les 80 candidatures, sélectionnent les 3 lauréats.
La 3e place remporte 10 000 shekels. Elle est remportée par Rib Catch Games pour leur jeu Alpha Nomos, un mélange original d'action et de rythme. Je suis très reconnaissant envers Gamiz et Xola pour cette subvention, mais aussi pour avoir fédéré la communauté. Je suis impatient de montrer à mon équipe que tous nos efforts sont enfin reconnus, car bien souvent, quand on travaille pour une petite équipe indépendante, on a l'impression de tâtonner. Alors quand quelqu'un dit « on aime votre jeu », on pense qu'il a du potentiel, on aimerait investir dedans. C'est un sentiment incroyable. En 2e position, avec une bourse de 20 000 shekels, Aviv Lévi pour son jeu de puzzle Xenospore sur le thème d'une pandémie où il faut défendre la Terre contre un champignon extraterrestre. Aviv travaille seul, ce qui a ses avantages et ses inconvénients. Cette bourse va pouvoir le soulager. Parfois, on manque de cette solidarité qui nous aide. Et je pense que c'est le principal défi d'être un développeur solo. Mais c'est aussi une question de gestion. Il faut tout faire soi-même. Certains développeurs indépendants font appel à des professionnels, mais je m'occupe des graphismes et de la programmation. Maintenant, je peux aussi engager quelqu'un pour composer la musique, ce qui me facilite grandement la tâche. Et le grand gagnant qui remporte les 30 000 shekels, c'est Cookie Byte Entertainment pour leur jeu Tatrade Biners. Difficile de trouver les mots, on est aux anges. J'espérais bien sûr obtenir quelque chose, peut-être une place sur le podium, mais je ne pensais pas que nous serions premiers. C'est surréaliste. Tatrade Biners est un jeu de rôle stratégique qui se déroule dans un univers médiéval fantastique. Il montre comment des événements individuels ont des répercussions sur le monde qui les entoure. Le jeu devrait sortir prochainement. Nous prévoyons de sortir une démo en avril et nous utiliserons les fonds pour atteindre cet objectif dans les meilleures conditions possibles. Comparé au financement nécessaire pour créer un jeu de A à Z, ces subventions peuvent paraître modestes, mais elles représentent un investissement indispensable non seulement pour le jeu lui-même, mais aussi pour l'avenir de ce secteur en pleine expansion. Nous souhaitons avant tout encourager les talents locaux afin qu'ils continuent à créer de la valeur pour ce marché, mais aussi le diversifier pour garantir une offre de produits variés, issus de différents types d'entreprises. Cela renforcera véritablement notre industrie locale. And that will really strengthen our industry locally here. Qui ne connaît pas Shazam? Vous l'avez sûrement tous utilisé au moins une fois. Cette application permet aux utilisateurs de reconnaître une chanson diffusée dans n'importe quel endroit. Shazam revendique 1 milliard de téléchargements et plusieurs centaines de millions d'utilisateurs actifs. Regardez. Dans les transports, en voiture, entre copains et même à la maison, c'est peut-être l'une des activités les plus récurrentes dans le monde, écouter de la musique. Mais que faire quand on ne connaît pas le titre d'une chanson? La réponse, Shazam. À l'origine, 3 amis, Chris Barton, Diraj Mukherjee et Philippe Engelberg. En 1999, il lance un service de reconnaissance musicale par SMS. Le principe, les utilisateurs qui veulent savoir la chanson qu'ils entendent appellent un numéro de téléphone. 15 secondes plus tard, l'appel s'arrête. Un message est alors envoyé indiquant le titre du morceau. Prix de l'appel, un demi-livre sterling, soit 58 centimes d'euros et un peu plus de 2 shekels. C'était l'époque où le téléphone le plus populaire était le Nokia 3310. Il n'y avait pas d'apps. Pas de téléchargement, pas de vidéo. Les seules choses que faisaient les gens étaient de s'envoyer des SMS et d'installer des sonneries. Shazam commence alors à créer une base de données d'1,7 million de chansons. Cette base est estimée aujourd'hui à plus de 30 millions. En 2008, le logiciel britannique devient gratuit pour ses utilisateurs sur iOS et Android et se transforme en application mobile. Shazam utilise le microphone du téléphone pour capturer un échantillon de musique jouée. Une empreinte acoustique est créée à partir de cet échantillon. Elle est ensuite comparée à la base de données centrale de la société et en quelques secondes, le titre et l'artiste est indiqué. Un moyen donc de reconnaître une chanson qui est diffusée dans n'importe quel endroit, à la radio, à la télévision ou même dans un restaurant. En 2017, le géant Apple rachète Shazam pour 400 millions de dollars. 23 ans après sa création, l'application reste mythique et elle fait partie des indispensables. Le verbe shazamer est même entré dans le langage courant.
Et c'est la fin de ce numéro du magazine de la rédaction. Merci de l'avoir suivi. Rendez-vous la semaine prochaine, même jour, même heure, pour un nouveau numéro. Très belle soirée sur i24 News.